Seneta wa Tharaka Nithi Mwenda Gataya naciumiritie kwariria siasa iria ithiurunkite ugwati mbaru bwa CS Kindiki gutuika mwaria wa Kirimara na munini Rais. Gataya augite bamwe ni ndebe ya gisiasa bakuringana riitwa na Kindiki, indi mitugo yao itibui. Norite atongeria kugwata bangi mbaru na njira ya uma, indi ti guciukiria gisiasa na njira ya kuthukiria atongeria bangi. Paul Kabithi na ripoti iji. Mujumbe mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi, Mheshimiwa Susan Ngugi wa Mwindu. Bundombagireni, gukwa uria ndarutite, gukwa bura kuri antu bakamburaga rionthe, uu ntisapota Muruajia, indi ndia gusupport Muruajia bai ukanunkira ndamu ino yakwa ugu, inunka kithurwa Kindiki. Wanunkira yake, inunka kithurwa Kindiki. Mberage emunthe baba, baba wakwa, murua nyukwe ntarumuri. Akarutha kiatho emunthe agwake, niu ntiringaringa ngiti. Ona bakainga kaba nkatonotie muntu wurie na mbingiti ngutweyaga. Mbere nkathie nthi gwa kithurwa Kindiki ndi na thina kare akuyukia thimu yakwa nkamama murangoni. Aumaga Ntagara. Ambere uma kiage kithungira na umu kwaku ukundie chai. Na utie muntu wurie na tokuruthaga aga, utie muntu wurie ni mukwake, na ri ugwe. Ikwa muruagi na gitite ata? Akwende baba kwanga bakiaragia i, anga u, anga atari assembly, anga kia kiari kia maana ntu wenu, iku vote yes. Guti gintu kingi kia kia maana ntu wenu. Ndakwira na saini twasaina na mbi na mbi kia maana iku vote mbio, yes. Rwaria rwarumbite kwatwa mbaru seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi, Mheshimiwa Mwenda Gataya. Ura akiaria augite bara bendere gutambia ngutu ino bacokere au na Thagana ni acokere Karigica. Na Susan nimeoma kwi muntu no uriku? Kinya kaya, kinya kaya, kani hata mtu asikutisha hata kama ni agutisha ndingira thimu. Atie monda, ati kinya no akutie bantu athia no tinda, atieje kinya mwiri guthera. Tire kwa heya, ngeza thi support Kindiki, heya ngabagata, indi ni ndurajire we, ndi wina mpanda kiongo ri gwe thi, windi kithu, indi utachoka the nyanya. Indi ndurajire we, ri uye Kindiki nkurukia tu ciana tu nwe. We ni unajua Kindiki kuliko sisi. Indi gwe uye Kindiki mwana muruaia, we ngo muruaia, muyi we ngo uye Kindiki nkurukia Susan Kagataya. Yaani ukithurwa kabisa no mwanka gwatire Kindiki, utiumba kuruta ciana ciaku na cia, ua indena na mwanka Kindiki, Kindiki. Mbuthikiritie? Mekai na nthao cia mikundu gute kumama manjarani ara teno abia nkou. Muntu wana mwiri kwa kuthamba ni inya kwa he Kindiki. Riu nende amenyire wende na mbwi. Umite bau umite guntu rwendo rurajire kwi Kindiki, riu tuchetwe na Kindiki, twakura, twarerwa. Indi Kindiki, gwe buje Kindiki, antu abu niu nkabaumba. Mheshimiwa Alexander Mundigi, o rais ni twa kaunti ya Embu. Ya deputy president iko Senate. Na nikiwa senator, mimi sifai kuongea hata kidogo. Lakini nimesimama hapa nikimuomba maombi tu, hakuna kitu ingine. Ndio ikifika pale, kwa sababu ile mjadala ama ile case ambayo imetoka parliament, saa hii iko Senate na iko mikononi wa seneta 67. Na hao wote ambaye tumuombe, muwaombe wawe na ushujaa kama ule ulikuwa kukata sheria. Mbure mbega. Miaka mukuru mwa atwiraga we, athire bwa paka, atiendaga kugera mugui akiona nyeki kiumira na gerire mugui, ndukurathira kinya nchana. Mbuthikiritie? Mbuthikiritie? Etagira nyamu ikaya mbora, gwe ikamani ikaya kamirigo wa mburugutu, mpona gwitata? Kusema ukweli, tukara kamani nture ino. Tukara mbio, tukara kamani. Na no turi agu na meabo aria tio twi maseneta, twina Mheshimiwa Mundigi, tutikwenda kwaria mono, tio turi manjanji. Meo tiumba kwira muntu mwira njuu wa uu, nontu nujite nju kubunge. Nwira muntu ugu, tuthikagiria mastaka? Ii? Ii? Mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara akiuga bo ta abunge barikanitie na Gachagua. Ugire itigarite ni ambunge a Seneti iria ikwirigirwe kurikirwe kiri kiumia tukugwata. Tukimaliza haya mambo, ni vizuri tukumbushe rais wetu. Kwa 2022, deputy president wake alikuwa Professor Kithure Kindiki. Tukapiga kura, tukafanya mambo yote, Kindiki akashinda. Lakini hata yeye kwa vile ni rais akasema, "Huyu mwingine ni mzee, wacha nimsaidie kidogo." Sasa mnaona mahali tuko. Kenya imeongea, the entire country, the entire Republic of Kenya, wamesema after Rigathi Gachagua, the next deputy president ni Professor Kithure Kindiki. Na tumekubaliana. Uliza Meru, uliza Embu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Kiambu. Kiambu, Laikipia, Nyandarua, Nakuru, Nairobi, hata huko kwingine kwa Somali na Wakalenjin, ni Professor Kithure Kindiki. So tukimaliza haya maneno, tunataka kukuja hapa Runduni nyumbani kwenu, tumkaribishe. Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, mbitagwa Paul Ogwa Kabithe.